My people, una don hear wetin dey now. The planned protest wey dey come up on the 1st for Lagos now, they don talk now say Oro go take place from on the 1st on the 15th. And I don hear anything good. No, see, for this APC, for this Tinubu government, now up for me, as I don see everything from, I talk am from top to bottom. Na oppressive government be this. Na oppressive government na im be this. Which country for this world, as the world as a whole, which country where they no dey do peaceful protest? Now, which country? Which part of the world? When government go hold the masses or go do everything wey they wan do possible, except if they bring solution or they decide to answer to wetin the masses dey ask for. They decide to not go through the process of protest, and they answer the masses or give them wetin they want, or at least if not be all, part of the wetin they want, wey go fit make them okay, we are satisfied with the part or with wetin they give us now. We are okay with it. We will stop the protest. But Nigeria will not be like that. Na to use force. Nigeria own no be like that. They no dey for negotiation sef. Na to use force. How they fit, the whole day where they, the whole time where they no see where they go do Oro. They no see when they want do. Okay, I no even know now whether the Oro date as they hold am before, whether na the same time or the same period, or they decide to push am forward or bring it back to that date where they know say the country wan hold peaceful protest. So as they dey do everything wey they dey do now, make, and the people dey hungry, people dey suffer, people dey go through very difficult process. So they should not ask, or they should not show at least their anger. Say, okay, now this is what, or say make they come out, even put forward sef, say, okay, this is what they go through, no want am o. Make una do am like this, or make una reduce this for us, or make una do this, make una do this for us. They're not supposed to ask. Ah, Nigeria, na wow. Tinubu. Tinubu. Since when you enter this government, na fire, na im everybody dey inside o. The only people wey go say they no dey complain, they no dey cry, na your people wey you dey share money give. Na your people wey dey share money give. Now, na see the whole days for the month, for the year. Na no see when una go fix Oro. Na the day where people say they wan do protest. Na don go hold meeting now. The final where una come to, na to hold Oro meeting or whatever for those days where the nation say they wan go on protest. Ah, Tinubu, you do this one. You do this one. Una plan this one. If the masses now decide to enter streets now, as una dey turn them like this, una dey force them. See, the point is, una dey force these people to the wall. Una dey push them too much. Una dey push them too much. Una dey see people up and down. I dey see people for street. Whether they even dey, some don tire, they dey jump inside canal. Some tire, they even dey hang rope for their neck. They do everything. They just no wan exist anymore. Now they wan come now say on so so time to so so they wan put down wetin they want or wetin they dey ask for because they dey suffer. The wetin una go do now na to go start Oro that day. Sometimes if una dey do something sef, make una get human feelings. Make una get human feelings. At least, at least. So the protest and Oro now, Oro dey more important. Oro na im dey more important than the suffering of the people wey they wan talk about. Oro na im dey more important. Una allow Oro to cancel peaceful protest. Una dey allow Oro to hold, to cancel peaceful protest. Well, I don't know how the masses wan take this one. Maybe na only Lagos na dem no go protest. Maybe na only Lagos. Maybe na only Lagos. But if una push them too much, I no think say the crowd wey dey do Oro go reach the crowd wey go protest o. If una no know that one, I no think say the crowd wey go do Oro go reach the crowd wey go protest. Because if una wan do am like that and they decide to challenge the people wey wan do Oro, na different thing una go see o. Na different thing una go see o. Because all this one dey do, na dey check, na dey look ahead. You see, beyond that, to see the danger in all of this one, I dey try put in place. Na no dey look am. Na when e happen, na go begin use fire brigade approach, begin kpai people up and down. Na see the whole wey e dey for the whole month, for the whole year, na no see when I do Oro. Na the day where people say they wan come out for protest. Tinubu, I don't get anything to tell you. I don't even get anything to talk. Make una continue. Make una continue. Anything wey they come out to do, make dem go ahead and do. They dey ask for peaceful protest before, but una fit take am to a different level now, e no go come be like that anymore. Shebi na kpai una wan kpai people. Na wetin una dey plan? Una don dey deploy army, police, go everywhere. No problem o. Make una continue. Make una continue.